Dam, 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 dam. Lapu elep terasa ini. Elep terasa. Bukan tanah sama kita, tanah sama kita. Itu na, itu na, rok na ko. Oh, kardom de. Salam tempat sini. To nanglitum kedamtang chiklo jon an bak dolo bo. Oi, lalo, lalo. Tiga serke, choklo bo pini an ke. Si pini nanglitum dak Diphu rongsopi ta nanglelo. Si nanglitum non kemang ke kopi pi mang, so kemang dak lapen. Oi. Ni ko-an nanglitum kodak dak havar si nanglitum cover si malang. Chok. Nelitum lapu Nijang Karbi Anglong anatthu an ke nelitum ni phlikep ra isi an ke nelitum enlo lapu keng pen dam apachetang aphan. Abinong et ke ni phlikep ra isi an ke en-edetji pulo sita police atum pen asapso nelitum aphan kekham khe dokok amatsi nelitum kasiksak katora ajoine pen ke ni phlikep ra isi an ke endetlo. Si non pu Nihang anatthu ta nelitum ke bang nangpangchenglo dak Kangar arong. Lumding adung Kangar arong pen nangchenglo. Si Borlangpher nangbohalo, Borlangpher pen nelitum kevang pen dak Diphu nangpaleroklo, ladak Inglong cherop si nelitum bohalo, si pini abang ke nelitum rong plemplam an kapaleji aphan si nelitum barbomlo. Lasi non akenangsot abang akemang alam. Akemang alam abang neli rat aphan kethan pachini tung lapulo ho. Karbi arat, tribal arat, Inglong arat atum hemprek ta mangdun hai. Hemprek aphan kemangdun pulo tangte lake hat Delhi an nelitum chesongdun un, Delhi an nelitum Delhi asor aphan ta pakroi un pu an ta aning kethe ke thedung dolo. Lapen non abang ke dak keche kebi amen ingthan nangji pu ke dak ehem chatai lang jo, dak Diphu amat jo. Keklem nangji ta methang amonit sai se ha bang MP aphan le kapakroi nangji kali, bang a-cabinet aphan le pakroi nangji kali. Ehem achatai along ehem amonit. Oh, ko Ronghang Teron sai se lo dak kedo atum ke. Latum aphan jongsi ilitum Karbi arat, tribal arat atum pakroi un-e pulo tangte hemprek ke teni bobo neli puju abang ke. Lasi itum klem un, pachun un lake. Seta anuttin adontin abang puta la matha thep nangpo itum. Eklaivet, elam eki eklaivet, ede eklaivet do nangpo, itum ningje thep nangpo. Nahok asong le do seta nahok arong le do sita, nahok a-party along le do sita itum la ethe abang ningje thip nangpo. Komane ke BJP along tahai, komane ke Congress along tahai. Sita la ethe abang ningje thip nangpo. Ingthanvek nangpo abangke. Athema laso mo ale kelongji abangke kadokave, kadokave si ave ale longpo ke ante. Mo kevirlo pulotangte ta kadokave lo kevir, kevirpo ta. Lasi hem atikup along keklem un ahormu ke kadokave ta chedon sar nang neli ahin pen kipuji pu abangke. Te lahelo kemang ke. Acha. Nangli teman Kathar sar pulo. Aphan ke BJP atum tangka, BJP atum kedam unlo. Oi, oi. Oh, labangke neli pen a-train nam tani pu ta kaningje joike mati di. Seta neli laso angthek abangke a-train vantan ansi neli angthek paklang thek nangkokpo. Lasi komane ke BJP si pi, komane ke Himanta si pi, mane ke Modi si pi pon ta ningjepo. Kaningje ke sungse. Lasi hala kaningje abangke pirthe along ke non akai ke digital akai abangke kethan kapachobai ta joithu muchotlo. Lasi kroikre aphrang ke halaso alam ahok kalima kalang ma laso akilin abangke akenangsot pusi neli rat aphan choningri ingtung. Lasi. Nanglitum chiklo jon soselo labangso long walk dak mate keng pen kedam. Same Karbi Anglong Autonomous Council atum ardi nangkipipedet aphuthak nanglitum Karbi Anglong Autonomous Council pen kopilo? Oh, nelitum laso alam ke kecheng na chini. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ke lapuson lo ho. Khei aphan cheraikom nangji pulotangte, la halaso asai angdeng abangke kengkam achijor ke England pik. Lake chinilo. Pini mesen aphan pulotangte England pikji. Seta konatne Rongpangthir along eviction klem nangji. Karbi arong eviction klem nangji pulotangte pini penap ta klem dai lason ne mati. Lasi non ke kadokave det longri apharman si laso keche kebe men than nangji pu ke lake kadokave apharman po lake England chedi. Itum chini. Lasi chiklo jon keng pen dam ke latum ke thangnat kanghon kajinso ke aning pen ke nangbar belang pu chini he. Lasi nelitum ajir keding aphan ke kachesik do. Lasi non ta Surjya Rongphar ke hai son son ke nangpudunlo. Thiji atum chinon, reng atum rengnon, seta nelitum ke so kemang ke klemkle pusi ningje ke mati. Lasi lake alangli methang si nelitum pulo, alangli methang si araje chepehenlo, aning kamatha keheno nangbarphutlo lake. Lasi non chepekeng ma chepekeng ke ma lake Surjya Rongphar ke hai arideng si dolo. Lasi la halaso kachari anghoi along ingni lun si neli la rat kemang aphuthak keklemkle pu kaningje ke lake, hala master thanbang abang anghoi along ingni lun sakori aboreng masai klembom si neli lo thanthepo ningje tenglo lake. Master lo thanthepo ningje tenglo. Nangtum ta 41 days ko pen ningjelo, 41 days, 49 days. Ko pen erlo lasi la public response koson lo songmo atum. Oh, nelitum theklong abangke rat det abangke mesen. Oh, ha nangkecheng pen 2016 aningkan pen nangkachesong pen ta pini arni anta bangjok abangphu bangjok angho pen ta laso akemang ke heno nelitum chedondepo ningje abangke avepin nangtheklonglelang labangso ke aphuthak ke. Lasi non det sitame nelitum pu vangbomlo, nelitum ke rong arlo le kelut ke kalidet apot tovar krongkrong si dampon, tovar along an sitame monit atum chepiduklo. Konatne konatne ke 11 achitim, ajo jirlo an nangkanghong atum do. Hala ke kopi aphuthak lo lake. Laso kemang chuneng, laso kachesong along kanghon kajinso kedokok ajoine si lapu-an ke ajakong dokoklo kanghong atum ta. Lasi rat alamthe abangke non amat ke nelitum ahin pen ke mesen si longponlo. Lapen KAAC atum abangke mo pen inut a-media korte nang-arjulo, ko-an a-importance nangpidunlo he. Importance nangpidun kali, KAAC atum abangke la bidi kanglim pen police aphan hoi pon itum nangpachiksak laso akam si klemthu rong-i lake. Athema council lake tribal council kali lake, keche council si chemandet mati lake, keche bo tum kopi ma kechut, keche alam si arju policy nelitum aphan pine penap inut banghini aphan ako police pen nangpabengthu chek ta thek. La-an klem hai Tuliram Ronghang ke la le je. Non nangpu ke nanglitum ke APHLC along dothiplang puson ma? Oh, song abangke APHLC along si dothiplo, dak si dothiplo. Konane konane pine ning kebi alamthe jongsi klangrok pulo tangte lake itum kemeji aphan si matha nangkokpo. Si lake kadokave rat det do-an sitame dak si ningthe nangpo, kemeji aphan si matha nangpo, athema kapadusi kachesonglo. Lasi hala det longri apharman jongsi epran chipihai, ivi iphik chipihai pulo tangte lam ethe theni joni jongsi chidia un-e chipame un-e pulo tangte lake det longri apharman le kamatha kali pu angthek ke klang pamepo. Lasi non ilitum athengno isi thedung asatlang, isi thedung aporikha exam lo, non abangke det longri apharman khei apharman itum chidia unji ma un-e ma. Hadak along angthek klangpo. Jongsi lam chepangsam un-edet, chidia un-edet pu tangte lake longri apharman le keklem kali pusi angthek klang rongpo. Lasi neli punon, nelitum punon lake longri aphan kopima keme, oh, pini ta chok, penap ta chok. Alam kosonsi kangsami ma lake jara apor ta choklo. The rat abangke aning arong nangpo lahelo. Aning arlo kematha ke. Kachesong lake keche kebe aphan voter list pen ingthan nangji pulo. Oi. Jongsi nanglitum kachesong ardi nangpipe pulote kopilo nanglitum? Lalo, lasi do or die pulo, do or die pulo. kapachun vekji aphan ke bidi ason keklem vek nangkokpo lake. Kali putangte kithi jonghong loklo ke mati. Lasi do or die lo. Si non ta keng pen damlo, un-an kedamlo. Pu Nihang Nijang pachetang pulopo lapen Umrongso ta netum kedam aphan chesiklo. La-an damde ra aphi ta jongsi Tuliram Ronghang kehai anu kangthong amek kachecharche jongsi chekrongdet, chekrongthip khangjang pulo tangte nelitum ahin pen kachesong angdeng kaprek kaprek ta dengpon phitpo. Sita ingtontelo. Risim kangtang le ke-ot me te kali apot, isi democratic aron ateng pen kachesong ke netum ahin pen ke ingtontelo. Anpar ke klemkledet pulo tangte lake Tuliram Ronghang akamatha, Surjya Rongphar kehai Team Karbi Anglong atum kamatha kopima lake rat atheng si lake chechardakpo lake. Hala arjan klangdakpo, rat aphan klem ingtung ingtung tema. Si la arjan klangdak aphi rat atum pilo kangsaipo ke. Lake rat arideng si dokok lake. Sita kachesong atum ke arpu ke lalo, netum ahin pen ke bor-ipo, bor-isipo. Hala kapachunji pachunche abang ke non alanglitum arideng si do ke di. Lapen halatum aphan kangsai ta, ata rat arideng si dolo. Klemkle pulo tangte ingsai nangkokpo ilitum. Rat arideng si dolo lake. Lalo la rat aphan klem klemkle ke chechar chelang. Ta chini ilitum nangklem pipe pu council asor abang ke. Bonta corruption aphan bang klem abang chechar dak, anuttin theklong dak. Education department atum abang ke salary kelongle pu chethan prelo mati di. Bonta 2023 aningkan 1 crore 29 lakhs tangka panglim chok. Education department lo ke. Mane teacher aphan salary pu bainong nangkelo state government pen nanglo tangka, laso tangka pangbu chok nelong documents do lata. Okay. Dei, lapen Diphu Government College along 1 crore 81 lakhs. La repairing amen pen la 1 crore 81 lakhs akam pulote Diphu Government College aji si chelar phak-i lake. 2023 aningkan lo, ladak ta klem tangka chulu amat klemkledetlo ladak ta. Lo, education amen pen lo jo. Teacher atum salary kelongle kehang hang jong hai. Lapen lapu Ingti Sangho paklang lo, ningkan hini ba aphrang corona chirut si 8 crore supply, corona ahut si laso tangka ta pangbu choklo ta. Asap school ahem si desk, bench ka supply, football to ho, skipping rope to ho, lahai supply do, alo kedo, ahormu ke ave. Jo, laso la lo jo. Education department puno, kaprek department puno, corruption abang ke klangdak. Rat aphan klem pipe ta klangdak, ason lo lake. Lake kechokche ke lake Tuliram Ronghang lo lake. Kosonsi lasi doctor pu chekrong dak hai ma. Education amen si doctorate kelonglo bo. Te kosonsi kechekrong dak hai ma pu. Cherak nangpo abang lo. Lapen Ingti Sangho pai isi alam ke arju ingtung. Penang an arat atum kachethan do, non nanglitum labangso keche kebe aphan voter list pen ingthan nangji pu labangso keng pen kedam kachesong lake. Non kevangji MP election aphan campaign pusi nanglitum aphan nangkipu mate lason nangkejong atum do labang, lasi labangso aphuthak rat aphan klardak pachini. Oh, lake komatne campaign pule mathanon, komatne campaign kali pule mathanon sita kachesong lo ke di. Chesong bom dam bomlo, la nelitum ining aphan ke kachethe do, lake kachesong si dam bomlo, lapen kaningje alam, lapen kemang dam alam chok ma chokche. Lahelo rat atum kelang nangji. Campaign kali ma kalang ma koson ma hala abang kelang varet nangji lale akenangsot kalilo. Akenangsot ke, akemang chok ma chokche. Lapen laso akemang plenglo pulo tangte itum aphan ko-an akeme doji. Lapen laso akemang plengple pulo tangte itum kopisi kephobarji ma. Hala abang si kenangsot. Lasi lapuson hamphang along penang ajakong do-i. Kopine klemlo pulo tangte laso kamat dak pen kamatha tevar phakji aphan ke lason ke ajakong dover pu lake. Kaita do pu lake. Akathe-ang dolo pu tangte kangting ke dopo. Lasi rat atum si chongvai nangpo. Oh, nelitum kachesong ke non pini penap kali mati. Ningkan arjon si rat aphan kethan kimum. Oh, lake chini nangpo lake. Non election vang amatsi nangklang tut pu kali mati. Non kasorsa kali he, ta CPIML asong ason son abang pangbar me. Ningkan kangthim me klipji. Mo election nanglelo pulo tangte Kerala ason arong vangpo pu la Khorsing Teron pangbar verti sonsi. Nelitum ke lapu kalidet mati. Ningkan kangthim ta nelitum ke klem bom dam bomlo, rat aphan ta than bomlo. Lake chesong bomlo. Lasi campaign pu kamatha abang ke lake chekeng kechoti pusi nelitum ahin pen ke pungtunglo. To kapadusi tangte non ke Karbi Youth Festival ta non do bomlo, lasi nanglitum ta abinong ke khei party alam si pu pen si talon ti nomor. Kalang. Lasi nanglitum abang ke non labangso kemang dokong amatsi nanglitum dolongledet, lasi la kedun atum aphan ahirjume lapuson. Oi, chok. Alam. To, ingdeng phokep Sertalin aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Youth Festival. Labangso ahirjume pini Karbi Anglong adang pi anparta Karbi Anglong pen nangtan kedo Karbi arat kedo-an aphan sitame hirjume kepajirlo nelitum ahin pen. Lapen abinong ere nelitum ta kedun kangtung thektiklo, ahokpetlo lake, jutang pulo tangte nelitum ta ok bilong si pusi likrilo. Sita si Dak ta kenangsot lo, pangboi no dak lo. Isi dak ke arong ajilo pulo tangte nelitum ahin ta dak pen kedun abang sapso chingbui ta nangnak pu lapen hadak dunlo pu tangte isi kapasiksak ason mandetji pu la hini kethom alam matha munthi si alam lin et si nelitum pu dak burdundetlo. Seta nelitum dambom esek sitame nelitum KCS lapen Youth Festival aphan aman pisi pini ta laso Karbi Poho, laso Karbi Choi Hongthor pensi nelitum pini ta nangbarlo. Lake jutang aphan aman kipi pensi nelitum ahin pini vanglo. Si lapen dak KCS labangso anthem alun sitame nelitum ahin pen thekthedet sita lun bomsi vangbomlo. Lake si jutang aphan aman pilo, lasi Karbi Anglong rat det sitame nelitum aphan ning oi nangne lapen rong aje along nanglitum dun nangpo, cheto dun nangpo, elam ke ju pending sumpot kadokave kechani aphan cheto dunvek nangpo. Lapen halaso kacheto ahut nanglitum aning arlo lam ethe si la ning kachebi ponji aphan choningri-iklo. Itum arong aje along le dopo aphi sitame edet elongri akesung ta dolang. Hala itum keklem kapachoning ta dolang pu abangke ining akung sitame chebi ponkok nai. Kali pu tangte itum sungkrungji. Lasi kardom pajirlo kadokave aphan ta. Isi vet a party amen endet ma didi lapa. Sapso aning oi nangne. Intentionally kali. Lake nangli ta kroikre un-e, neli ta kroikre un-e. Lake kadokave ta lake chinipetlo lake. Lasi non Riru Semson Sing Ingti aphan ke